Katikienon ubasa taima tungamuna tulang nami Raja Srigar. Baru lalu tulang alangan sahat tuhami di bugu ni alamang una nomor sangat nomor dua jadi hantu ando dihita tiki malih hateon sehat dohamuna sude pinok parnya manggoru nami om itu dapat nami kami sehat dok tulang muna naro dohot siat tanah coba nadong dohot di kalau pasrakan om mana sahat kami di bagasan hati haton alani permusim nami Gabemang alani sahat dohami di pohuni alaman ni amang gorong namion dia ka tulang ni amang gorong namion nang jumolo jarak 2 tahun song nido raudur dohami dohot tulang nami marga si bolo di bagasan tikior Gabi tulang sehat dohami sahat di bagasan tikior alani permusim nami Gabemang naing mahami may nomunyan godang sobay las paduma tugodang di asal tas mangaliat kami Gabi Nanti sa kami tulang muna marga Srigar dohot sugi rombongan mabuang eme namar ludu panang boraspip asa soro hormon son hatalina eme namar ludu saya ludu madudu saya tubuh maaf karena dinggat karena lumoy ma dipinokannya ng boro na dinalikon na asa doon nila tua hatali boraspip firma poki bahul kasalongan firma tadimu salur na luju mah pangomoan Madutu gawe madal hora sanong baru kasungot di boraspil imasian hami tulang muna marga Srigar margana Gabi tulang nodo satu saumik sian hami tulang paite so di pasar kami atau ulus toro rapo Lalu tulang dengan kami jauh hata puri satu king bakal pinopari amang baru kami Malate kalau di kajum medongon dikenal Jol Madon dia mau kabere opujo ison para ada sudedo ulau ntar rumowi dito gasi matupang ulau hono ale di hamuna posdor hanami diberi kami tar rumowi di hamu kabere nami di hamuna tolu songani dia kai diberi nami kalau na diberi kami dia katong hamuna dia keluar sejak kapal sekolah di sudena magbagatnya kau jago ras sekolah muna jabere nami nanti jamu
Jadi bolo sekali sih udah muna kami tulangmu. Bolo di permoding ini tua bere dan ditikisa dari bere mana ke? Oh, itu lah. Di budian nyari do, dung silung tataruhon. Amang boru natahulongon. Jadi bos do nami. Di kondisi do hamuna. Berengon nami madami sonak kamuna disuni pinopar ni amang boru nami. Bos orang Yang nami tutuhani asa di deon rohan asa di hamuna. Pinalin nga mang boru nami. Jadi sohon ibe hata na depek na boy tardoko kami. Orang nasohon hata ni Joshua dodokon berekku yang wow dong aku jauh bado olaku. Ima peok asas boy pinamu jaka pinoparmon melihat. bola itu. Jadi dari sini ulus toro rabu ulus nagajang nabuhi terpatu pahami di hamuna amang guru nami taru mobil jaka pinopara saluna tulu anak sadabi mana sida Nah, itu lah. tulu baru Tahu satu bit. sadabi mana sida baru udah isi yang non pahopu pangguaram ma sada Ada. dungi parfumum ma siang pahopu siang Persangkoman itu lah. Asal anak pasanggoman Iya. pasanggoman mo pahopu siang baru Ya betul lah. tulu ibotoni amang guru namion tulu sima nasi ada potan jadi saramon tunamar hamarangi iboton nami narisna disodo baru tuh iboton nami sada tupang saut masada bungo masude satu walu Satu.
Song-songiwa di saluhurna kita namar buat hula-hula gang nama kai sangat muna kerajaan nami akatulang sulima di kita namar buat hula-hula na berkedebatan do alhami do tulang kami guna tulang asal sadaro dia kau haroro nami di pagdong nami gang nama kai sangat muna kami jadi di Boratulang dengan nami terlubulma samosim suhodang sangat bro kita bisa luhur naik jadi tumpar jolo kami dan nama lakai dia sangat guna soalnya maju nyala hata tu hamuna manang kita luhurna namar goar hula-hula jadi soalnya rako dia mamang baru nami Rasio nonomi amuma mengatur honi. Singo dia kaulus tuhonan dari perhata di kamu sering tahu kami non dia ka akan yulus disuruh rodo kami torok do rotongan isi tulang do pola tulang dia ka nama tuan ulus borong disuruh tunggu kami di tanah perserakan non sedado kami pinopar yo puta bulan sireng ada guru bere jadi nama ido kami nama baca lulus dan nama lakai jangan sekangan nadi soma nadi hutahon
balitang din na pagadu dakos kaduan. Ari muna do dihamu paut punami pinanggang nanggur namion kali molo hamu marsi pauloloan. Padu harion balitang do pagadu dakos kaduan. Ari muna sudah saluhur na to matupang gabi. Nadong di luar tajung lenon ala hodo olo doang marsi pauloloan. Inat to kujur to bintabian. Tudian pihamu mangalaka tusima dapota persawian ini setabat dua na perlinggoman ni Siboro di Bataro sila tua luhut mahita sa luhut na di Parorot sahat selu sahat tubortean sahat mahita tupanggabian dalam sahat na tumarhurakan lima hata siang hari tulang luhut tulang